Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Para bapak ibu ikhwatu iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah bisa bermuajahah patepung lawung patepang wajah. Kita senantiasa berharap bahwa amal ibadah yang kita terima sebagai penghapus dosa kemudian jadi pengumpul kebaikan pahala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kita masih membahas di bab al-adab ma'al kholqi, etika sopan santun ka makhluk. Yang pertama sudah dibahas bagaimana kita punya akhlak terhadap orang tua. Yang kedua sudah juga dibahas minggu kamari al-adab ma'al aulad, bagaimana etika kepada anaknya apanya. Kan sudah, di mana kewajiban kita satu mendidik, menafkahi, kemudian juga menyolehkan, lalu juga punya visi yang sama. Nah, yang ketiga Bapak Ibu, ayeuna al-adab ma'al ahwat, kumaha etika terhadap saudara. Karama heula teras kamurang kalih teras kawargi. Kawargi saudara di urang mah naon saudara teh Pak? Saudara teh dulur. Saudara teh singkatannya punya sa teh hiji udara teh beteung nu kaluar tina hiji patuangan. Oh, nembe terangnya. Ai saudara salira sabaraha hiji teh nu kaluar tina hiji patuangan. Nah, Bu, al muslimu yara annal adaba ma'al ikhwati kal adabi ma'al abai wal abna'i sawa. Bu, Pak, etika terhadap saudara teu beda siga eta teh ti sepuh kanu janten murang kali. Jadi kalau orang tuanya tidak ada, maka saudara yang paling besar menggantikan posisi eta. Kalau orang tuanya sudah meninggal, maka anak yang paling besar itu bukan hanya karena besarnya dia harus dihormat, tapi juga punya kewajiban seperti orang tua. Nah, sehingga saudara yang paling besar itu dia harus menyayangi itu adik-adiknya, membimbing adik-adiknya, bahkan kalau adiknya tidak mampu, kemudian saudara paling besar mampu, itu bisa juga menafkahi seperti orang tua kepada anak.
Iya kan, setelah tidak ada orang tua, siapa yang paling dekat terhadap saudara? Ya saudaranya. Gitu, nusa ibu, nusa rama. Itu Pak. Gitu. Adik beradik. Gitu. Kalau suami istri pisah, ada mantan. Betul kan Pak? Iya, buanglah mantan pada tempatnya. Mohon maaf Pak. Tapi kalau saudara nggak ada bekas, nggak ada Pak. Kalau kakak adik itu nggak ada bekas. Leres tuh. Mana wae di mana wae nggak bisa dipisahkan. Gitu. Eta teh nusa darah, nusa daging. Gitu. Dina darah anjeunna teh siga dina darah urang, aya darah sepuh urang. Gitu Pak. Makanya luar biasa agama memberikan arahan ketika orang tua tidak ada, maka kakak yang paling besar harus berperan seperti orang tua dalam mengasihi, dalam menyayangi, dalam melindungi, dalam memberi pendidikan. Itu. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyatakan hakku kabiril ikhwati ala sogirihim kahakil walidi ala waladihi. Itu dalam hadis riwayat Imam Baihaqi. Hak kewajiban saudara yang besar kepada saudara yang kecil seperti kewajiban orang tua kepada anak-anaknya. Makanya di hadis lain Rasul menyatakan dalam hadis riwayat Imam Bazzar dengan sanad yang hasan, birro ummaka wa abaka wa uhtaka, maka berbuat baiklah kepada ibumu, bapamu, saudara perempuanmu, lalu saudara lakimu, summa adnaka pa adnaka, terus yang paling dekat. Gitu. Makanya Pak, infak terbaik itu kan yang terdekat. Bapak infak yang terdekat ke istri. Jadi masihan ke istri teh infak sodakoh nu paling abdol. Tak dengekeun Bapak. Nu paling abdol teh sanes ka batur Pak. Nah itu ka istri nyalira. Karena dia yang terdekat. Iya kan? Kan dengan pasangan menua bersama Pak. Nah itu Bapak Ibu singkat ya. Jadi simpel. Akhlak kepada saudara itu bahwa yang besar harus berposisi sebagai orang tua ketika orang tuanya sudah tidak ada gitu. Karena yang berkewajiban untuk melaksanakan tugas orang tua setelah tidak ada adalah saudara yang paling dekat gitu, paling mampu. Nah dianggap paling mampu itu ya orang yang paling besar. Nah sekarang Bapak Ibu, nah, selanjutnya akhlak kepada makhluk itu orang tua sudah, anak sudah, saudara sudah. Nah sekarang suami istri. Dalam Quran Allah menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, walahunna mithlul ladzi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna darajah. Dan bagi perempuan punya hak yang sama
seperti laki-laki dalam mendapatkan kebaikan. Tapi walir rijali alaihinna darajah. Tapi suami laki-laki memiliki derajat yang lebih. Kan Pak, Bu, kalau di keluarga suami istri nanti lahir anak, ar-rijalu qawwamun. Jadi laki-laki itu qawwam. Qawwam itu apa? Pemimpin. Laki-laki itu pemimpin. Maka nanti ada tugas laki-laki di sini nanti ada. Karena dia pemimpin, maka dia punya kewajiban, kapasitasnya sebagai pemimpin. Fahadhil ayatul karimah qad athbatat likulli minaz zawjaini huquqan ala sahibihi. Nah, ayat ini memberikan gambaran kepada kita bahwa suami istri punya hak yang sama. Kalau punya hak, dia juga punya kewajiban. Karena hak dan kewajiban itu berbarengan seperti dua sisi mata uang logam yang tidak bisa dipisahkan. Kalau kita punya hak, maka pada saat yang sama punya kewajiban. Hak suami jadi kewajiban istri, hak istri jadi kewajiban suami. Wa khussatir rajulu yazidu darajata li'tibarati khosos. Tapi suami punya derajat yang lebih dibanding istri. Makanya Nabi menyatakan, ala innalakum ala nisaikum haqqan. Nah, sesungguhnya bagi kalian, ala nisaikum, atas istri-istrimu punya hak. Wali nisaikum alaikum haqqo, dan istri-istrimu kepada kalian juga punya hak. Jadi tadi Pak, kewajiban suami jadi hak istri. Nah, hak itu kan bisa dituntut, sebagaimana kewajiban istri menjadi hak suami. Gitu. Kalau sudah hak kan bisa dituntut. Gitu. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu, ini adalah yang sifatnya umum dulu. Jadi adab suami istri yang umum, yang pertama adalah al-amanat, Pak. Suami istri itu harus punya sifat, kemarin dijelaskan Bu, Masjid Agung, naon amanat teh? Eta oelah. Amanat. Kan amanat itu adalah beban yang diperintahkan oleh Allah untuk diberikan kepada yang berhak. Bahasanya beban, Pak. Kalau beban berarti berat. Berat. Gitu. Kewajiban itu berat enggak? Wajib teh itu makanya taklif, orangnya disebut mukalaf. Yang punya beban namanya mukalaf. Dia dibebani. Jadi kalau wajib itu beban, bahasa urang mah mau tidak mau harus eta. Nah, Pak, supaya ritme berkeluarganya bagus, maka baik suami dan istri harus punya sifat amanat. Amanat teh iman, aman. Orang yang amanat membuat orang lain aman. Dirinya membuat aman, tenang. Yang lain membuat. Kenapa? Id yajibu ala kulli minaz zawjaini ayyakuna aminan ma'a sahibihi. Nah ini Pak, karena wajib atas suami istri menjadi wasilah pasangannya tenang.
Jadi pasangan teh kudu tenang ku ayana urang teh Pak. Bu lamun aya salaki tenang teh. Bapak lamun dituturkeun ku istri tenang teh. Ari ibu mah tenang, ari bapak mah. Kumaha situasi Pak? Oleh karena itu, karena tadi amanat Pak, maka kebalikannya suami istri tidak boleh khianat. Tidak boleh berkhianat kapanpun, dimanapun, gitu Pak. Gitu. Aya Pak istri lamun salakina kaluar teh deg-degan. Makanya waktu nage di jadwal, oh nepi si bapak kadieu jam sakieu, terus di video call. Nah, itu tidak membuat tenang. Padahal amanat itu harusnya tenang. Kenapa? Karena dia aman, terpercaya Pak. Itu. Oleh karena itu kapanpun dimanapun itu harus baik, harus benar, harus jujur. Bapak bade ka mana ka dieu gitu. Mana sih ka dieu teh undangan anak tah. Maknanya Bapak Ibu, hal-hal yang membuat lahirnya kecurigaan dan kekhianatan harus dihindari. Pastikan baik ibu, kita suami maupun istri gitu, kemanapun membuat pasangan tenang. Gitu Pak. Ngaroranya Pak, geus kolot mah. Ini yang pertama Pak. Di dasar berkeluarga itu amanat. Gitu. Ya, dasarnya kalau sudah hilang amanat berarti lahir kecurigaan. Berkeluarga mau lahir harmonis tapi harmonika. Ngak ngek. Nah, yang kedua, dasar berkeluarga didasari mawaddah warohmah. Gitu Pak. Nah surat Ra'd ayat nafal. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaj litas kunu ilaiha. Naon litas kunu teh? Sakinah Pak. Sakinah teh naon? Sanes sakitu aki-aki ngeunah sana. Pas sakinah teh rumah itu disebutnya maskan. Sakinah Pak. Gitu. Orang punya rumah itu pasti dia tenang. Makanya aya istilah dalam bahasa Sunda buruk-buruk cicing di imah sorangan sok sanajan goreng tenang Pak. Itu maskan. Tidak ada tempat yang membuat kita tenang kecuali tinggal di rumah sendiri. Itu sakinah. Nah suami istri itu harus membuat tenang Pak. Sakinah. Lain jadi deg-degan boga salah kita. Itu sakinah. Pisau dalam bahasa Arab disebutnya sikin Pak. Bedog teh disebutnya sikin.
tingali hayam, domba, sapi ek dipencit gugurubugan deh. Gugurubugan, tapi nalika bedog pesong ngageresel beheungna uratna pargat boloboran getih maka lep siga nu tibra sare sakinah gitu. Siga lamun bapak ibu geus malam Jumatan tibra. Eta sakinah teh. Masalah Pak Quran mah gitu. Makana lamun encan mah gugurubugan. Sakinah. Itu keluarga teh. Makanya kan gitu kata Nabi, kalau engkau tertarik dengan wanita lain, buru-buru datang ke istrimu. Fa inna piha yang membuat engkau tertarik juga ada di istrimu. Nanawana sarua ka abus rasana. Ya, ngan casingna wungkul, Pak. Maknanya untuk menjaga kesucian. Namanya menjaga kesucian dari masalah syahwat yang tidak benar namanya ifah. Ifah itu adalah orang yang menjaga kesucian dari nafsu birahi. Wal yasta'fifil ladzina la yaziduna nikaha. Hendaklah orang yang belum mampu nikah dia memiliki sifat ifah, menjaga harga diri, Pak. Itu. Makanya bagi yang nikah mah gampang. Sebetulnya udah bikin romantis saja. Gitu. Itu sakinah. Bainakum mawaddah. Mawaddah itu apa? Pak, mawadah itu sakinah tenang, mawadah cinta, warohmah dan kasih sayang. Beki kolot mah nu ayate kasih sayang, lain cinta. Sok beki kolot mah Pak. Sok lamun bapak urang nu geus kolot Pak, 60 70 tahun ti Bandung kunaon jam 10 peuting balik inget kasih nini. Lain inget bisi aya nu nyalingkuh. Harunya bisi kacai eueuh nu nganteh tuh Pak. Gitu. Geus bukan lagi bicara cinta Pak. Bicaranya roh geus nyaah. Gitu. Tah itu Pak, berkeluarga tuh harus didasari apa? Sakinah, mawaddah, warohmah. Makanya kata Rasulullah, syaratnya bagaimana bisa begitu? Man lam yurham la yarham. Kalau kita tidak pernah menyayangi tidak akan disayangi. Bapak moal dipikanya ku istri lamun bapak urang teu mikanya ka istri. Jeung mikanya mah lain ngobrol. Bukti. Ari bapaknya keneh teu ka mamanya nyaah atuh. Langsung. Cek ibu teh naon buktina? Tadi tanya bukti mah cicing lah. Sugan teh bener nyaah bapak lebaran teh ditungguan menang THR spesial ieu mah tiung nu 20.000. Sugan teh bener nyaah makana nyaah bapak mah loba bekur bukur ngan ngahuntu we wungkul. Nah, jadi Bapak Ibu kunci jadi aplikasi kalau bahasa orang sekarang mah aplikasi gitu. Kan nu nyaah mah kan dipikanya surti sanes ngarti komot teu ngarti-ngarti. Surti mah sudah ada chemistry gitu. Bapak Ibu teu dipiwarang oge geus apal kahayangna. Hideung Pak, lain hideung gitu. Si mamah teh resepkeun baso Mas Japri ya meupeung di Tasik. Pangmeserkeun ujug-ujug bungahna luar biasa Pak. Gitu asa geus lila teh dibawa ulin pamajikan. Yuk mah coba ka Pangandaran. Asa geus lami teh dipangmelikeun emas ya. Ya kan nyabunya istri mah seringnya resepna apa dikejutkan. Banyak
kejutan. Ujug-ujug bapak teh geus kawin deui. Eta mah sanes kejutan atuh Pak. Langsung ngalengerek eta. Iya Pak, dasar adab bersuami istri teh nu kahiji naon tadi Pak? Amanat. Amanat bahwa istri kita, suami kita harus aman bersama kita. Kita berarti terpercaya, teu curiga, teu hariwang. Yang kedua, pastikan kita bisa memberikan, bisa menjadi jalan sakinah, mawaddah, warahmah. Yang ketiga Bapak Ibu, ini masih ngait, itu adabnya dalam berkeluarga itu asikot, benar-benar terpercaya Pak, kredibel gitu kan. Bisa hilang kehormatan suami kita sebagai pemimpin kalau istri kurang percaya terhadap kita. Umpamanya janji, umpamanya kayak mamah lah cuang diajak ameng bulan anu mah itu teh dicatat. Eta teh pastikeun ucapan itu Pak bisa terlaksana. Kayak mama dipangmeserkeun emas lah, kayak gaduh rizki mah ditungguan saumur-umur. Itu teh dicatat Pak. Itu maknanya sikot. Sikot itu terpercaya. Jadi dengan suami kita maka kepercayaan istri itu penuh. Dengan istri ibu kepercayaan suami penuh. Umpamanya masakan ibu enak. Itu pasakan itu bisa membuat keluarga harmonis so. Sehingga bapak teh hayang balik. Iya. Iya kan gitu. Sehingga ini Bu, di kamar teh bersih kayak gitu. Itu sikot. Kan bapak teh dari luar tuh kerja capek, leres teh datang ke imah teh yang istirahat. Imah barala ka kamar raruji tah. WC kala lotor. Ya berarti ibu belum terpercaya oleh suami. Pastikan pas ke rumah seluruh kebutuhan suami terpenuhi. Datos apal pira ku puluhan tahun berkeluarga teu apal kahayang. Gitu. Ibu teh bener-bener geus surti jadi terpercaya apal kahayang salaki. Tos subuh salaki urang mah karesepna teh kudu geus aya kopi. Datang ti masjid teh kopi teh geus aya eta teh. Gitu. Geus aya pisang goreng, geus aya nasi goreng, daresepna nu garoreng salaki urang. Kan beda Pak ya, kalau minta gitu disuruh dengan tos aya beda kebahagiaannya. Leres teh? Beda Pak kebahagiaan. Keur mah hayang kopi ieu teh. Keur mah hayang pisang goreng haneut. Itu beda Bu dengan dipinta dulu. Dipinta dulu teh beli ulah. Geus aya pisangna gasna teu aya. Balik Kan beda Pak itu sikot. Pastikan kita jadi pasangan paling terpercaya sehingga moal aya istilah hanjakal. Aduh baheula teh nu ngalamar aya 10 kunaon nu ieu nu ditarima. Kemudian yang keempat Bapak Ibu, al-adabul amah min ribki fil muamalah, dan etika yang bersifat umum, Jadi kalau ditataan kan terlalu rinci umum, di mana ayat Quran berbicara wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Silahkan kalian para suami bergaul dengan istri dengan cara yang terbaik. Jadi yang terbaik itu kalau Nabi dengan suami istri itu kan tekaku Pak, bukan seperti di perusahaan atasan bawahan gitu. Aya istri lamun ka salaki teh ngadaregdeg.
Itu posisi suami istri berarti atasan jadi siga bos. Enggak, tidak begitu Pak. Betul bahwa suami pemimpin, tapi sifat berkeluarga fleksibel, wa ashiruhuna bil ma'ruf. Sehingga Nabi sering disampaikan hadisnya, hadis Bukhari. Kalau Nabi aya di bumi teu jaim. Naon jaim teh? Jaga image. Karena Rasulullah fi mihnati ahli. Rasul kalau ada di rumah suka membantu meringankan pekerjaan istri. Tuh, tidak perlu disuruh. Istrina kerpak pikpek ngabantuan naon we gitu. Ieu mah ada tugas mamah ieu ngagoler, ngarokok. Jadi menikahku itu mah tugas mama, tugas bapak mah kan enggak begitu Pak. Itu namanya al-muamalah. Itu. Nya ibu keur nyeuseuh, bapak gegero gitu Pak. Gitu. Bapak sasapu, ibu ngepel gitu. Wah, luar biasa. Karena suami ibu mah begitu ya Bu ya. Wa kaifa taqudunahu wa qad abda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mitsaqan ghalido. Bapak Ibu, berkeluarga itu disebutnya mitsaqan ghalido. Apa mitsaqan ghalido? Perjanjian yang sangat kuat. Kalimat mitsaqan ghalido dalam Quran 3 Bapak Ibu. Yang pertama perjanjian Bani Israel ketika menjadikan hari Sabat, hari Sabtu sebagai hari raya. La ta'du fis sabti wa akhadna minkum mitsaq ghalido. Wahai orang Bani Israel Yahudi, jangan kau melanggar di hari Sabtu karena aku sudah mengambil darimu perjanjian sangat kuat. Jadi kenapa hari Sabtu jadikan hari raya? Karena mereka berjanji hari Sabtu mau ibadah. Tapi mitsaqon ghalido, perjanjian kuat orang Yahudi dilanggar. Karena diuji ku Allah kan orang Yahudi teh di dieu mah Pak cicing nate siga urang Pangandaran gitu. Jadi nelayan profesi nate. Sehari-hari ngala lauk teh meneh hese, nah poe Sabtu mah kasarisi. Mending ibadah, mending ngala. Akhirnya walaupun mereka sudah berjanji dengan janji yang kuat, datang lauk mah kabita Pak. Itu. Berarti mereka melanggar. Yang kedua mitsaqon ghalido, para nabi rasul melaksanakan risalah dakwah. Mun bahasa urang mah sumpah Nah ini para nabi rasul Bapak Ibu melaksanakan misak perjanjian yang kuat. Nah secara umum Bapak Ibu setiap kita karena Allah beri jodoh, setiap kita ketika menikah itulah mitsaqon ghalido. Coba Pak, ari nikah teh lami sakedap. Sakedap. Nu lami nama? Nu lami nama sakedap ijab qabul nama. Kan menghalalkan mah sebentar. Moal 3 menitnya, Pak. Gitu. Tapi konsekuensi setelah itu ketika beres menikah, ketika beres ijab qabul, robah status. Jadi suami, jadi istri. Itu. Robah status jadi minantu jeung boga mitoha. Naon minantu teh mimiti narima tugas. Naon mitoha teh mimiti tugas teh hampang. Sabab boga minantu, makanya lamun minantu ngaripuhkeun mitoha teu apa kana pasapah minantu mitoha. Oh eta. Nah, pan ayanya Pak minantu sok ngaririweuh mitoha. Sugan teh budak geus kawin mah kabeh sase ternyata katitipan incu.
Nah Pak, jadi nikah itu mitsaqon serius nikah itu. Nah, makanya ketika punya anak jadi bapak, jadi mama, punya incu jadi aki, jadi nini saumur hirup. Nggak ada ibadah paling lama kecuali nikah. Gitu. Nah itu Pak, gambaran etika secara umum suami istri. Nah secara khusus di sini hak kewajiban suami kepada istri. Nah ini secara khusus, kalau tadi umum. Yang pertama, ibu bapak, ayyubashiruha bil ma'ruf. Ayatnya yang tadi, wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Kades suami, perlakukan istrimu dengan cara yang bagus. Gitu. Dengan cara yang bagus. Gitu, ngobrol yang bagus. Ya, tinggal inu can nikah mah geuning ngobrol teh meuni bagus teh. Nu can nikah mah. Cak, nu can nikah mah ngobrol teh oh dunia teh bener siga milik berdua orang lain ngontrak. Ibu bapak masih ingat geuning cerita suami istri zaman baheula teh kotok di Lebuan? Itu anu baheula mah can aya motor Pak, naik sapedah geuning Pak. Sapedah naon pare naon ka baheula mah. Nah, ontel. Pan duaan boncengan cenah. Ini mah can nikah. Gitu, boncengan ditanjakan. Pas ditanjakan pan can aya sapedah ayeuna pan aya pangoperan ya Pak. Baheula mah kan manual. Oh, eta teh dadegeng. Si calon salaki nanti cek istrina teh akang abot henteu. Abot henteu cenah Pak. Kunaon Pak nyebut henteu padahal mah berat. Bogoh tuh Pak ku bogoh manu berat ge jadi hampa. 15 tahun kemudian nah budak geus 3 sapedahna eta keneh tanjakanana eta keneh nu dihareup eta nu dibonceng eta. Nah salaki dedegeng teh digibegeun siga buntelan ngajedog wae. Naon Pak anu nu beda naon Pak? Oh nah, itulah yang disebut dalam Quran wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Itu kan memang yang susah itu kan menikah itu susah bagi sebagian, tapi sebetulnya gampang. Yang susah itu karena di sana bukan hanya cerita suka tapi cerita duka. Di sana bukan hanya berbicara Bapak Ibu yang manis tapi pahit, bahkan nalika nikah beuki dieu tabeat gorengna masing-masing kabuka. Baheula mah tabeat hade seurina. Kayung yun seurina pisalakieun urang mah duh kalem. Titah dahar ge ani ancin. Can jadi atuh Pak. Ka calon mitoha cicing we. Ngadeg-deg ditanya ge. Gitu. Bahkan nepikeun ka bakatku teh tenang nanya Pak adi dia cenah Jumatan dinten naon cenah. Berarti tara Jumatan berarti. Ai dipalih dia cenah Agustusan tanggal sabaraha Pak? Oh Pak, eta mah can nikah, geus nikah mah. Titah dahar ge meuni ancin, anu mah beakeun teh inget ka pamajikan gitu. Bahkan istrina keur dahar ge dihitutan. Oh Pak, itu makanya dari awal kenapa harus milih yang soleh di sana Pak, karena nanti sifat itu terbawa, gitu ya dalam romantika hidup, maka kesolehan nanti nu bakal muncul.
Lamun teu soleh teh eta nu bakal muncul. Gitu. Nah, Bapak Ibu sekalian, makanya lihat Pak, cara dalam agama kalau ada masalah. Dalam surat An-Nisa, wa in hibtum nusujahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Kalau kamu takut bahwa istrimu berbuat nusuj itu adalah durhaka, membangkang, fa'iduhunna, maka kewajiban suami satu memberikan nasihat. SP1 nasihat. Gitu. Sudah dia nasihati, kembali sudah, jangan ada masalah. Lamun balik deui wahjuruhunna, maka hijrah, jauhi, tidur jangan sekasur. Ulah saranjang Pak. Misah, jauhan. Eta SP2. SP2. Gitu. Kunaonnya si Bapak ngajauhan bae. Oh, bau kelek abdi na tuh. Terus Bapak Ibu, lamun hese kene sudah dijauhi, nista maja utama wadribuhunna, pukul. Ada perintah pukul Pak, tapi pukul yang tidak membuat berdarah, pukul pendidikan. Seperti gini, hadis yang menyuruh mukul itu, kalau anak 7 tahun disuruh sholat, 10 tahun susah di mana? Nah itu, pukulnya pendidikan. Kalau bapak bangun duluan, membangunkan ibu jam 3, setengah 4 tahajud, susah. Lain dipukul dia mah dibanjur. Atau ibu yang duluan, si bapak dihudangkeun teh lamun teu morongkol merengkel. Nah, dopi waji almaa, bawa air banjur. Ngabanjur atau suruh bangun? Suruh bangun, hese-hese teuing mah dibanjur. Ieu teh titah mukul, titah neunggel atau roba sikap. Roba sikap. Sudah SP1, SP2, hese-hese teuing mah. Oh, Pak. Wah, ancaman mematikan. Fa'in ata'nakum. Tapi kalau istrimu taat, fala tabghu alaihin nasabila, suami jangan mencari-cari jalan untuk menjatuhkan istri. Gitu. Itu geus beres, istri teh geus soleh di papatahan oge terus we diungkit. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Jadi benar-benar ensih melihat masalah. Kalau dia sudah baik sudah. Itu. Iya mah memang siga aya hate kadua leutik legok manggih gorowo. Keur mah geus teresep. Nah itu nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Itu yang pertama Pak. Jadi kewajiban suami dia bergaul dengan cara yang baik, termasuk kalau istrinya tadi melanggar. Itu cara baik itu bertahap Pak. Itu ya, dari mulai dinasehati, kemudian dijauhi, kemudian gitu Pak. Itu ya. Nah yang kedua Bapak Ibu sekalian, kewajiban kita kepada istri itu memberikan nasihat Pak, memberikan nasihat, memberikan ilmu. Makanya kan saya kalau ini sering menyampaikan Pak, kewajiban suami teh nyolehkeun, nyolehkeun. Sanes nyalahkeun, nyolehkeun. Jadi istri kita ketika sudah jadi pasangan wajib suaminya membuat istrinya lebih soleh kalau sudah soleh. Jadi sholatnya lebih khusyuk, kemudian juga lebih tumaknina. Biasanya sholat lekum leos, wiridan, sholat sunnah.
gitu, tahajud, duha, baca Quran, saum, itu Pak, itu kewajiban gitu, karena memang itu menjadi kewajiban kita menyolehkan Pak. Hanya setelah ke diri sendiri dulu, pusakum wa ahlikum, itu siapa ya? Ibu, istri Pak, gitu. Agak susah kita mendidik anak kalau istri kita tidak terdidik. Karena kita suami istri itu jadi sok jadi pangbalikan budak. Tuh atuh bapak mah ka abdi we gugah teh tuh si mama sare keneh, da mama mah kerhed teu bisa budak mah. Hudang we. Sok sanajan henteu salat meureun bu gitu. Tapi minimal ngadidik, mempersiapkan gitu. Nah, jadi contoh. Makanya kata Rasulullah, Bapak Ibu sekalian, ala wastausu bin nisa'i khairat. Gitu. Ingatlah sesungguhnya wahai suami, engkau harus menasehati istri dengan cara terbaik. Kenapa? Karena istri mah Pak, gitu, lamun diantep bengkok, leres teu Bu? Diantep bengkok, lamun keras teuing potong. Milih mana? Maknanya wastausu bin nisa'i khair. Jadi cari cara terbaik. Istri malamun kasinggung teh siga jukut riut. Teu kaop ka toel kadupak merengkel atawa siga titinggi morongkol. Aya istri ngalicin calana suami nate nuturkeun jahitan Pak. Pan ari ngalicin mah ulah nuturkeun jahitannya. Kedahan nuturkeun naon? Iya, tengah. Jadi engke teh depan belakang teh pan kitu. Ieu mah nuturkeun, makana pas jalan teh ngajere bebeh. Coba lamun ku bapak ditegor langsung, ngalicin teh make cokor. Baheula teh sakola teh bayarna suluh ieu teh. Teu begug ngalicin. Geus Pak bubuntol Pak. Jadi lamun aya istri kitu, Pak, eta kudu hikmah teh Luqmanul Hakim. Jadi caina beurang, caina herang, laukna bener. Pas kitu teh seuri we, mama, bapak hampura geuning, bapak mah resep asa jarcap pernah make calana licinana model kieu. Pantes ieu teh panganingan sakedeung deui ek 17 Agustusan, ek milu pawe gitu. Ku kitu ge Pak kahartieun teh. Strategi istri mah kudu kitu nganasehatan teh Pak. Lamun lakdak dasar geus bubuntel. Ek nu kumaha ge. Nah termasuk Bapak Ibu sekalian, termasuk kan tadi tugas suami nyolehkeun. Moal tiasa soleh lamun teu nganggo ilmu Bu. Makanya harus memang suami istri itu harus belajar Pak. Jadi bapak bawa istri ke pengajian luar biasa, memang begitu. Sok dinasehatan ku urang mah morongkol, komo keur ngambek beh. Nasehatan we. Malikan. Tapi ke pengawasan mah Pak, itu leres itu tanpa terasa. Nah termasuk Bapak Ibu nyolehkeun ka istri teh ka abus ngadoehkeun teh istri teh kudu katingali menarik Pak. Pan baheula ge matak tertarik nikah ge sabab menarik. Ieu mah baheula menarik aya ayeuna ramijud. Makanya kan kenapa ar-rijalu qawwamuna 'alan
bima faddalallahu ba'duhum ala wa bima anfaqu min. Kenapa laki-laki jadi pemimpin? Karena laki-laki punya kelebihan apa? Kalau wa bima anfaqu, wajib memberikan apakah? Itu lahir batin teh eta Pak. Batina hungkul teu aya lahir masalah. Lahirna hungkul teu aya batin masalah. Komo teu lahir wah ngabatin eta masa umur. Makanya Bapak Ibu, yang keempat, nah Pak, kewajiban kita suami itu Bapak Ibu harus bersikap adil, Pak. Harus bersikap adil. Makanya lamun teu bisa bersikap adil mah atos we hiji. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Duh hiji ge teu seet. Hiji ge nggak bisa adil Pak. Makanya kata Rasulullah, khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Orang yang terbaik di antara kalian adalah orang yang terbaik sikapnya terhadap istri. Dan akulah suami yang paling baik terhadap istri. Pan aya Pak, jalma teh salah kita kabatur mah meuni bagur ka pamajikanana. Meuni koret hitungan. Pan kamari duit balanja ka manakeun mama. Coba laporanana. Aya hitungan. Pan anu rame geuning Pak ayeuna artis anu ini kabatur mah bagur cenah. Ari padahal yang tadi Pak sedekah infak terbaik itu kepada yang siapa yang terdekat dengan kita? Istri. Bapak Ibu. Nah, kemudian yang kelima, Bapak Ibu sekalian, kewajiban kita kepada istri ini menjadi hak istri, alla yubsha sarroha. Tidak boleh rahasia istri disebarkan. Urang mah boga pamajikan teh teu kabeneran. Saha nu milihna teh. Pak diheum-heum we Pak. Nggak boleh Bapak Ibu gitu ya. Pan suami istri itu disebut dalam Quran libas. Hunna libasul lakum wa antum libasul. Suami itu menjadi pakaian bagi istri, istri pakaian. Fungsi pakaian apa? Satu, menutup aurat, kekurangan. Berarti suami menutupi kekurangan istri, istri menutupi kekurangan suami. Yang kedua, fungsi pakaian memperindah, memperbagus. Bapak ku anggoan teh katingali gagah, ibu katingali menarik. Itu fungsi suami istri. Ieu mah kakuranganan bejer beaskeun. Ih geningnya sarua jeung salaki urang. Pokoknya lalaki mah kararitu aja. Nggak boleh Pak itu. Karena teh sok kapancing eta teh lamun ngarobrol tetangga teh kitu kapancing. Itu. Makanya kata Rasulullah gini Pak. Inna min syarrin nas indallahi manzilatan. Makhluk paling jelek di sisi Allah derajatnya yaumal qiyamah, pada hari kiamah, ar-rajulu, seorang suami, yubdi ila imro'atihi, dia bersenang-senang dengan istrinya di malam hari gitu. Tsumma yunsiru sarroha, kemudian di siang hari gitu perbuatan itu disebarluaskan kepada yang lain. Nah, itu makhluk yang paling jelek. Dipoyok nggak boleh itu Pak. Itu bahkan dalam hadis lain mah itu suami yang begitu teh gitu ari tibeurang dicabokan ti peuting sosonoan gitu. Itu suami yang paling jelek Pak
Makanya Bapak Ibu, dah pasti setiap kita ada kekurangan, ada cenah nyakal teh kanu itu mah leuwih parah mata ku teh ya. Ngan apal hanjakal teh geus nu ieu. Betul nggak? Kan nggak boleh Pak. Lamun mah jeung itu nggak boleh. Lamun itu teh setan, nggak boleh. Gitu. Kayak begini. Umpamanya ada seorang Bapak Ibu bepergian cilaka di perjalanan. Pas dihilaka di perjalanan, manehanana terus ngalamun, lamun mah tadi teu berangkat. Tuh ku mage dicaram tuh teu ngawaro kakolot. Ulah berangkat. Tapak kitu teh teu kenging. Sabab lamun teu berangkat cicing di dieu dijamin teu urang salamet. Teu, da ngobrol kitu teh geus cilaka. Sama suami istri kalau sudah ada masalah, lamun mah baheula teh nu itu nu ditarima teu meunang atuh. Justru geus jeung nu ieu. Enggak boleh, Pak. Fa innalau minas syaiton. Kalaulah itu dari setan. Sama dengan tidak percaya takdir. Udah terima, nggak diterima pun udah nasib kita. Atau saya tampi, tadi tampi teh memang gitu suratan takdir Bapak Ibu. Gitu. Ya, makanya Bapak Ibu sekalian ini Pak. Ya, nah sekarang Bapak Ibu tadi kewajiban suami terhadap istri. Jadi istri bisa apa? Menuntut. Bisa, maaf, Bapak asa ke saminggu Bapak teh can masihan balanja. Ini hitungan. Memang kudu dihitung atuh. Gitu. Makanya di awal Bu kontrakna kayak bapak mama 2 minggu sekali di pasihanana gitu. Makanya kakarak saminggu make gitu, saminggu deui eta ge lamun aya. Nah itu aya manaon satu Ibu. Nah sekarang hak suami kepada istri, berarti kewajiban istri kepada suami. Yang pertama ta'atuhu fi ghairi maksiatillah. Wajib ibu taat kepada suami. Wajib. Fa in tumukum fala tabgu alaihin nasabila. Kalau istrimu sudah taat 100% tidak boleh mencari jalan kesalahan. Cuma dikorehan kesalahan teh. Sabab geus teu suka enggak boleh. Makanya hati-hati Bu ke suami mah. Sabab kata Rasulullah idza da'a rajulu imra'atahu ila firasyi. Kalau ada suami mengajak istrinya tidur di kasur. Palam ta'tihi, tapi si istri itu menolak. Pabana godban alaiha, sabab ditolak si suami teh ngarasula sapu peuting. La'anat hal malaikatu hatta tusbiha, maka istri dilaknat ku malaikat nepikeun ka subuh. Tah dengekeun. Makanya ibu kalau mau saum sunat istri itu harus seizin suami. Masalahnya di sini Pak. Masalahnya di sini. Karena ibu muskilah problem suami itu perempuan gitu. Makanya kenapa kalau diajak harus mau selama ajakannya bukan maksiat. Karena itu masalahnya Pak. Gitu. Saya sering menyampaikan godaan terbesar bagi laki-laki berat digoda ku setan, berat digoda ku awewe Pak. Ku awewe nu kase tanah. Oh berat Pak. Nah sampai ibu ini laukum tu amiron ahadan ayas judali ahadin, kalaulah boleh sujud antar manusia. Hukumnya haram sujud antar manusia Pak. Tidak boleh. Kalaulah boleh berarti tidak boleh. La amartum ro'atan antas judali zaujiha.
yang mesti sujud itu istri kepada suami karena besar suami untuk dihormat. Lamun kenging sujud antar manusia nu kudu sujud teh istri kanu janten caro karena besar suami. Ini menggambarkan di hadapan ibu, di hadapan istri, suami adalah seorang yang wajib dia hormati. Kemudian yang kedua, kewajiban istri itu adalah menjaga kemuliaan suami, menjaga hartanya, menjaga anak-anaknya, dan menjaga dalam seluruh kondisi. Itu Bu. Jadi yang tadi, kalau suami tadi tidak boleh menyebarkan kejelekan aib istri, demikian juga istri tidak boleh. Gitu ya. Buruk-buruk papan jati, goreng-goreng ge salaki urang. Ini sebenarnya salaki batur. Gitu. Buktinya dalam Quran pas solihat, istri-istri yang soleh, qonitat, istri-istri yang kunut taat, hafidot, istri-istri yang menjaga harga diri, lil ghaibi bima hafidallah, ketika suaminya tidak ada. Sok seueur istri sok ieu, yah meungpeung eueuh salaki. Meungpeung eueuh mangpang teu kenging wawartos bapak mun bapak teu aya karsan abi gaduh jadwal ke dieu bebeja we gitu ke dipoto we Bu. Kenapa? Karena wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zaujiha waladihi. Istri itu adalah pemimpin di rumah suami dan anaknya, dan dia akan ditanya tentang itu. Dia pemimpin. Makanya ibu tidak boleh memasukkan orang ke rumah kalau suami tidak suka. Nggak boleh. Itu. Mah lamun datang si eta bapak mah teresep ulah diabuskeun. Mumpung eueuh salaki bae. Eta. Nggak boleh. Jadi kalau suami tidak mengizinkan tamu tertentu datang, maka ibu tidak boleh. Kayak lamun ayah si bapak eta nagih bejakeun keur teu aya. Kemudian yang ketiga Bu, yang ketiga lujumu baiti zaujiha fala takhruj minhu illa bi idnihi wa ridha. Ibu tidak boleh keluar kecuali seizin suami. Ya tadi kamamana teh kedah izin. Ngaranna ge geus gaduh salaki. Salaki itu hiji lalaki. Bapak geus gaduh pamajikan, tempat majik, tempat balik. Keur bujangan mah ek balik jam sabaraha bebas, eueuh nu nungguan. Geus boga pamajikan mah aya tempat majik, tempat balik, Pak. Makanya dalam Quran waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, maka simpanlah istri-istrimu di rumah dan enggak boleh dia tabarus, berhias seperti berhias perempuan jahiliyah. Istri-istrimu berarti sari-sari. Laras Pak. Kantun kawantun. Kan benernya Pak, aya wani aya nekad. Kalau nekad mah nggak pakai perhitungan. Kalau wani mah make perhitungan. Makanya lamun can jadi wae berarti can wani. Can. Oh iya Pak. Memang nu kieu mah sensi Pak. Sensi iya. Panas Pak.
Kan di Nokia macana dua anak ge hawak sana. Istri hawak, pamagat hawak gitu. Pamagat mah hawak teh cukup ku hiji, fitrahna istri mah hawak teh hiji hayang ku sorangan. Makanya kaitan ini nanti istri itu ngobrol, tidak boleh ngobrol yang melahirkan nafsu birahi apalagi ke orang lain. Tidak boleh juga menampakkan perhiasan. Yang tadi Pak, hati-hati. Mungkin bagi suaminya biasa, bagi orang lain menarik. Laras teh. Mungkin ibu suamina teh asa biasa teh kasep salaki urang mah. Gitu, eta si jebrat. Si bau asbak. Cek istri batur mah kasep gagah. Itu kemarin disinggung Pak. Itu. Iya, da itu setan mah gitu Pak. Setan mah gitu meruntuhkan rumah tangga teh. Ternyata istri yang lain lebih menarik ketimbang istri sendiri. Suami yang lain lebih menarik. Itu setan Pak. Setan mah gitu. Gitu. Makanya gini, Rasulullah menyatakan kalau engkau tidak suka dengan pasanganmu, jangan ujug-ujug langsung marah. Nanti memponis segala macam. Tapi sikap yang terbaik adalah berpikir bahwa di balik kekurangan pasanganmu ada kelebihan. Di mana kelebihan itulah yang membuat dirimu ingin menikah. Makanya lamun aya problem masalah ada kekurangan, maka berpikirna general umum. Berpikirna teh nya di dieu kurangna ieu. Tapi matak urang hoyong geus sanes ningali kurangna, ningali naonna? Lebihna. Dalamun dari awal melihat kurangna mau jadi. Nah itu Pak. Tapi terkadang buta ketika sudah melihat, sudah menikah, leres teu? Masalah nawe kurang nawe gitu. Kalau kurangnya tidak fatal, itu tidak vital itu ya biasa umpamanya. Itu Pak, telat juguhan, pasakan, asin teuing teu asin teuing, amis teuing, ngalicin teu rapi. Itu kan sebetulnya yang biasa-biasa bisa diperbaiki gitu. Papanggih dengan jamadud, tiga buek menang, lamun tanggal ngora seuri. Kan kata Rasulullah begitu Bapak Ibu sekalian. Memang Pak, uniknya berkeluarga itu begitu Pak. Berkeluarga, hidup dengan orang lain gitu. Yang awalnya luar biasa, kasih ini perasaan yang luar biasa teh jadi biasa. Bahkan kalau yang tidak beragama, jauh dari agama, biasanya itu sampai melakukan kekerasan. Gitu. Yang naudzubillah sampai diduruk, sampai dilempar, sampai naudzubillah min dalik. Makanya kunci utamanya tetap kembali ke agama Pak. Kunci utamanya walaupun hak kewajiban ini mungkin dipahami, tapi teiman ke Allah, teiman ke Rasul, tidak yakin bahwa berkeluarga bagian dari ibadah. Bapak Ibu, berkeluarga mah ibadah panglamina. Salat mangan 10 menit, saum mangan sasasi, berkeluarga mah sakumaha? Oh, makanya Pak, apapun yang dilakukan oleh suami istri di keluarga ibadah. Hatta mataj'alu fi pamimroatika, sampai suami menyuapi istri. Pak, ari ngahuapan ku sendok makan sendok tembok. Sendok makan sendok tembok. Jadi hanya menyuapi saja berpahala 24 jam. Ada suami, Rasul, lamun saya mendatangi istri saya apakah dapat pahala? Petor sana teh kitu. Lamun sosonoan jeung istri dapat pahala. Cek Rasul kumaha lamun sosonoanana jeung awewe lamun nu lain pamajikan anjeun. Nya dosa Rasul. Tah siga kitu dengan istrimu. Makanya semakin sering itu Pak. Ya, Bapak Ibu, itu yang bisa disampaikan. Ya, ini masalah kita. Mudah-mudahan Bapak Ibu, ini suami istri kita jadi suami istri yang seperti sahabat Nabi Muhammad, seperti Nabi
Rahim. Ulah siga Nabi Nuh, Nabi Lut, komo siga Fir'aun mah istrinya soleh. Ulah mah siga Abu Lahab wa imra'atuhu hamma eta mah sahawar dina dosa mah. Itu naudzubillahi min, mudah-mudahan orang mah siga keluarga Nabi Muhammad atau Nabi Ibrahim. Bukan hanya jadi contoh lahir anak-anak yang soleh dan soleha. Ayah patarosan Bapak Ibu? Kayak. Nah, sakitu tiasa kapihatur aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.